Muy buenas mis pixies. Chicos, no saben cuánto hemos tardado en haciendo esto. Por varios intentos. Vamos a hacer esto lo más rápido posible. ¡Rápido! Pongan en cámara rápida. Se la creyeron. No, no es cierto. Miren, primero vamos a cortar una lata a la mitad. Que vamos a hacer vamos a hacer esto funcional. Como en el video anterior que yo les mostré. Bueno, no sé, en el clip anterior que cortaron esto. Pues ahora tienes que tener esta parte de aquí. Espera. No, más despacio, cerebrito. Borré ese video también. Miren, primero tienen que tener una lata. Cortarla a la mitad y hacer. Digamos que así está la lata. Sí, miren, según así está la lata. Tiene que ser demasiado grande, algo completa. así. Sí, ya. Y pues la abren, la cortan a la mitad y le hacen estos dos hoyos. De perrito. Sí, como una casita de perrito. Así que pues ya después ponen esta pieza, puede que sea plana o de este hoyo. Sí. Le ponéis esta para que pase el humo, porque aquí vamos a poner leña. Lo juntamos bien. Miren, va a salir el humo por este hoyo. Sí, y va a calentar esto. Y ya le echan una hoja y se hace. No, no es cierto, bueno, ya. Recuerden usar cartón reciclable, hojas de papel o algo flamable, pero que no sea ni alcohol ni nada de eso. Yo que sé, una servilleta que los gatos mordieron. Sí, algo así. Y bueno, vamos a empezar. Rápido, esto va a ser rápido. A ver, vamos a cortarle el video y les enseñamos ya cuando esté todo puesto. Chicos, ya acomodamos todo. Vamos a prenderlo. Lo estamos prendiendo ya. Mío. No sé si esto se cuenta como video, pero ya se está prendiendo los dos. Vamos a poner a calentar una plantita a ver si está funcionando. Porque podría no funcionar. Ustedes me dicen que ven allá abajo. Yo voy a hacer las chuletas de ella. Miren, y ahí está. Chuletas de hoja. Bueno, vamos a esperar a que se encienda y se lo ponemos. No te caigas, no te Se va a caigas. encender todo, se va a encender todo. No te caigas, no te caigas. Chicos, esto lo estamos haciendo con un adulto que nos está Ay, creo que vigilando. esto se está poniendo feo. Miren, aquí le eché yo cerveza para que le dé un toque. Pero, pero ya se endureció. Ya listo, chicos. Eso es lo que ya se está calentando todo su mini sartencito. Pueden usarlo como calor. Si están en un campamento o algo así y no tienen nada, al menos una lata y todo eso. Bueno, el que lleva una lata, pues yo obvio que llevaría una lata, ¿no? Para que sea ya un refresco. Inténtenle. Me estoy llorando, güeyones. De Mirixi llorando. Chicos, no sé si encienda. Bueno, recuerdo, vamos a hacer un mini corticito, por ejemplo, para decir, chicos, si les está gustando el video, denle like, suscríbanse y Eso sigue. activen la campanita para no perderse ninguno de nuestros videos, que tal vez vamos a estar subiendo muchos videos. Bueno, vamos a poner las chuletas de hoja. si dirán, Emilixi no sube videos. No me den ideas, quiero hacer buenos videos y... Den ideas, todos los que pongan comentarios. Den ideas, si no pongan... Oigan, más de una vez me ha tocado una persona que pone un enlace para cosas de adultos, de verdad. Sí. Y no quiero hablarlo. Sí, ponen páginas... Enlaces para esas cosas. Para cosas. Por favor, paren. Sí, ya no queremos ver eso. Y bueno, chicos, regresamos al video. Bueno, estamos grabando así. Chicos, ¿no se encendió? Bueno, pero a ustedes se les va a encender. Bueno, depende de cómo lo hayan hecho. El nuestro se calentó y... Tal vez es porque fuimos muy lentos. Sí, creo que eso. Pero, recuerden... Cuidarse del COVID. Chicos, les juro, por favor. No lo agarren. Por favor, no lo agarren. No agarren esto. No agarren la lata se calienta mucho, aunque esté baja a temperaturas. Pero bueno, chicos, espero que les haya gustado el video y que les haya funcionado. Bueno, no sé si esto va a funcionar para alguien, ¿no? Pero yo creo que sí, ¿no? Pues tal vez un niño menso. Bueno, yo digo que para divertirse. Bueno, si se quieren divertir, si se han divertido Pero si tú estás tomando. Y si han sonreído, espero que den. Oigan, si están viendo esto, estoy muy seguro que les salieron recomendados. Así que, y no lo ves si no estás suscrito. Sí. Así que suscríbete. Suscríbete. Para videos El 28... cada 2 años. No es cierto, pero den ideas en los comentarios, por favor. Bueno, para Emilixi, como miren, han visto... chicos, esta hormiguita. Si encuentran una, déjenla vivir. No la echen ahí. Sí, miren, pobre hormiga. Como han visto en mis videos, yo he estado subiendo un poco más de videos. Cállate. Pero porque digo, pues ¿qué hago, no? Pues grabar un video, grabo de lo que sea. Pero ustedes también vayan a darme ideas a mi canal. Bueno,